Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hiuvin, koitobang hiche channel hi subscribe nailou na um uva ahile subscribe ana kibol uvin lang, akoma bell icon chu me in lang notification chu all a koi le chun video athah ahung ki upload cheng le nana mu jing thei ahi ti jong chu ihin sei thei u hin tin, aban le tuni a hi comment a, chule subscriber hon request nan bol dungjui uva tutorial khat ana sei u hitin, phat tam, phat sotpi hi hita hi tutorial bol louva ina um u ahin, ajeh chu Burma thu ho, Burma boina lang ho chu ahi ina ha sei uvin ahile, hiche lang hi ahung kibol man pon, ahinla hichea question hi urgent deu dan a akimu jeh a chu question hi hung kidonbut ding ahin, aban le jan hi hapta tile hen, the past week, hapta masa sunga comment hoi pen le comment tam pen, chule comment a first hi jing jing, atamjo pen a first hi jing jing, ama Lin Kelong kitipa hi ahin, hijeh a chu ama hi halkhat ga highlight u te tia jong chu hiche laiya highlight kan bol ahin, tua patna, tunia patna kive kit in tin, Sunday chana hung kive in tin, hiche ni sagi sunga hi koiya tam pen ham, koi masa pen nam ti chu hung kive kit in tin, hiche chu Monday ni kit le announce hung kibol kit ding ahi. Tua hi hiche Lin Kelong hi thumbs up iga bol u hin tin, ajeh chu ama hi phat chenga comment hin bol jing, aban le amasa pen a hapan pen ahi tia jong chu hiche laiya hi announce dan deuva chu kan vetsah ahin, aban le tua thu hung kidong chu koi nan doh ham ahilou le ipi an doh ham ti ga ve leu hen, hichea hi Touthang Letboi Kimsipa kiti, ama hin en doh chu ahile, online a form fill up ding teng le iti signature ahilou vai le passport ho hi Photoshop mangcha a sem a kikoitup sa, kikoitup ji ding ham ti chu en dong in, aban le PAN card ho fill up ibol teng le hiche apoimo in iti koi ding ham tia nin dong uvin. In dong in, hiche chu in sei diu ahin, ajeh chu ama hin online a form fill up go hil akilom in, hijeh a chu ama hi ana sei masau ten apoimo ten hitale akilom in, hiche na dinga chu amasa pen a, jan hi a chu news a upload kan bol in ahile, mi tampin ajat jat sei uvin, isopi Mizo hon jong demna nasatah a ana nei uvin. Ahinla, hiche chu adih ahin, international in ahet ahin, mo a, amahon a engset man ti ding ham, thangset man a chu ipi ipi ham ana sei u jong chu hinan tin, isopi, hiche Paite hon jong nasatah in apon alheh uvin, ahinla, min hita eidem thei chan a chu mi sanga akimasai ti chu ihet thei ding uva kaga tem hin tin. Hiche laiya ga ve leu chun news chu hiche online ahin, hiche tu le tu a jong hiche refresh bol jong leng hiche hung kit ding ahi. Hiche lai news a kona hung kila a hung kisei ahin. Hiche hi tu le tu a Burma sunga jong news len pen na anei u ahin. Hijeh a chu hichea kona hi kila ahi. Hiche ana ve leu chun April 11, 2021 a an so ahin, jan hi a, jan hi news ahi. Aban le, hiche laiya an seina pen tah u chu KNO troop tina pen chu hiche lai hi ahi kit in. The KNO organization armed group issue a statement on Saturday ati chu. Hichea hi Saturday ni jan a chu mi 18 thi chu keihon action kala u ahi tia jong chu hiche protester ho toh kithoa kabol u ahi tia chu hichea kona hetsahna ana nei u ahi. Hiche news a kona hung kila ahin, hijeh a chu imacha hiche laiya chu proof kelkel gabol jong angai pon, hiche international mi ijat ham khat in avet u ahin, vele chun tua jong hi 6.7 view hita chu hiche mi tampin avet hi a. Chule vannoi leiset na tu le tu a hiche news hi hache pen ahin, mi jousen Burma boina jeh a chu thu alah u jongle hichea kona kila ahi. Tulai chu social media jong chebe talou ahi jeh a chu, hiche a proof chu kan vetsah in tin, i hetthem na ding uvin, jou khat le, hiche channel subscriber hon jong, channel bolpan jong anop nop ahin sei ana ti kha deu jeh a chu hiche a proof kan vetsah hin tin. Tuhin, hiche i topic uva chu ana lut u hitin, hiche passport ho ahilou le signature ho iti bol ding ham ti chu ana sei u hitin. Amasapen a chu blank paper khat lan lang, blank paper a chu na signature bol in lang, scan na bol ham ahilou le, na phone camera ham ahilou le, DSLR ho na nei a jong le, a camera a hoi pou le chun. Hita chu na kap ma, na computer a, a file chu store na bol ding ahi. Hiche lai vel le chun ken hiche, phone camera a ka kap ahi in, hijong le theng be lou ahi in, hijong le hiche chu, tunia i ga sei diu a, example a i bol diu va chu hiche lai hi kan vetsah ahi in. Tua hi hiche, Photoshop ma ga hong u hitin. Open with Photoshop ma ga bol u hitin. Photoshop ma hi ijakai na lim jong chu hiche tobang ma a chu na nop mai le, na kap ma, na file chu na koi a, aban le a size chu nangin, all a arrange na kibol kit thei ahi in. Hiche file chu ahi tan, tuhin hiche file pen hi in hei diu ahi. Hiche double click khatvei ga bol u hitin, aban le, hiche va Hiche pen hi i hin hei diu ahi, hiche pen hi na file hi. Hiche na dinga chu halkhat ga crop doh u hitin. Hitin crop mo hitin, selection, inverse, aban le delete bol u hitin. Selection a che kit u hitin, control D, aban le hiche pa hi akipei theina dinga chu hiche select mo hitin. Hitia hi hei diu ahi. Hitia hi i hei jou teng ule, tua hi control plus meh le chun. Control plus ti chu a zoom na ahi in. Hitia chu na zoom jou teng le, tua hi magic tool a jong na hung thei ahi. Hiche lai magic tool a jong na hung thei, ahilou le tools ajat jat jong a um in, nangin na dei dan dan, na dei pen pen khat chu select na na kibol a, hiche va kona chu na bol ding ahi in. Tua hi magic tool ana select u hitin, magic tool hitin select ngen lang, aban le delete meh le chun, aki select na sese chu mang ding ahi tan, hiche chu akhoh poi, na nop mai le hitia hi na kai a, hiche lai ho delete jong na meh thei ahi. Atai. Aban le magic tool la kit u hitin, asung jong hi i suhmang diu ahi. Hiche kikol khum ho hi. Ahithei chan a na zoom let ding ahi, na zoom let lou va ahile chun jou khat le na boi kha ding ahi in, hijeh a chu a zoom thei chan a hi zoom in lang na vet ding ahi. Na zoom let chan a chu nanga na thilsem chu, theng ding ahi in. Tua hi, hitia hi pha na sah ta ahile, na koi thei ahi in, pha na sah lou va ahile hiche va kona jong hoilou na sahna ho chu na cut lhah thei ahi in, hitia hi, delete bol u hitin. Hiche tua hi i zoom jeh uva hitia hi theng lou ahi in, ahinla itiham khat na nangin hiche suneo le chun thengsel a na mu kit ding ahi. Hiche ve le chun hitia hi pha na sah ta ahile, tua hi Hiche hi i save diu ahitai. Hiche i save teng le, file a na che ding, aban le save as a na che ding, save as a na che teng le, hiche masanga chu khatvei trim bol phot u hitin, ajeh chu hiche ho jouse jong ana lah ding ahi in, hiche ho jouse chu i dei pouvin, tua i dei pen u chu hiche signature bou ahi jeh chun, hiche lai file, image a che u tin, aban le trim na bol ding ahi. Trim na bol teng le hiche va hi okay meh le chun hung neo ta cha file jong na hung neo, ahung neo ta ahile chun tua hi file a che kit in lang, save as a che in lang, aban le save on your computer ti a hi meh in lang, hiche desktop ma ga koi kit u hitin, desktop ma sign tiu tin. Sign ga tiu tin. Nangin na nop nop, amin na kikoi thei ahi in, aban le hiche va hi save as type tina a hi, khatvei meh in lang. Save as type ma hi PNG a na koi ding ahi hiche. PNG format kiti pen a na koi ding. Aban le save na bol ding ahitai. Save bol le chun tua hi, ga ve leu hen. Sign, hoiche tam sign. Hiche. Hiche pen hi ta chu. Hiche ta a, Aban le tua hi lim ga koi kit u hitin. Lim a dinga jong chu nangin hiche ga lau hitin, aban le open with Photoshop tiu tin. Hitia hung kihong ding ahi. Nanga chu len mai thei ahin, ahinla, alet kha ahile chu, alet kha ahile chun crop na bol ding, alet louva, aneo a hiti ho hi ahile chun khoh lou ahitai. Hitia jong chu na koi jeng thei ahin, ahilouva ahile a size ho jong nangin, hitia chu na kikhel thei ahi. Hiche vang hi PNG khel khel a save angai poi, na nop ma ahile, hiche lai a hi, amin hap min lang, passport tin lang, aban le, hiche va hi, PNG a hung na save thei, aban le JPEG a hung na save thei ahi hiche, hoilai pen a na save nom ham, hiche dungjuia chu nangin na kisave thei ahi hiche, a format chu ipi pi hijongle, akhohna imacha umlou ahi, na passport na dinga chu. Aban le, hiche na chai teng le, tua hi form fill up bol gon lang, hile chun, hiche nom tah a, hiche signature hi na jah thei ta chu. Avetsahna dingin tua hi, PowerPoint khat ga hong u hitin. PowerPoint khat ga hong u hitin. Hoilai lah ham khat na hi, hiche lai lah a hi na signature chu hiche lai lah a na koi nom tai tiu te. Na koi nom a ahile, hiche a file pen chu, hiche, hitin ga la lut u hitin, hiche lai koi in lang, aban le, hiche hi, na suh neo ding ahi, shift meh in lang, na suh neo lou ahile chun, koi ding ahi, hiche a chu, shift na meh ding ahi, shift meh in lang, suh neo lang, na suh neo jou teng le, tua hi, phan te na ti ti a chu nangin, na suh neo ding ahin. Hiche te a. Hitia hi na koi thei ahi. Tua hi vele chun kicheh set ta chu. Hiche tobanga chu, form i fill up teng le hiche hi ngai ji ahin. Form na fill up teng le chun, open with adan chu file ho open na bol nom teng le. Hitia hi open hung i khat teng le nangin desktop ma na save ma le desktop ma chen lang aban le. Hiche lai a kona chu, a file pen chu na select nga aban le na koi lut jeng thei ahi ti jong chu i ga sei thei u hin tin hitia hi, na ni kibol thei u ahi. Sign ho hi ti chu computer a hiche kijit go an lang le computer a chu hahsa ahin. Hijeh a chu, itiham khat na nangin hiche tobang ho hi na kisave nom ahile paper theng khat na na sign bol phot in lang camera na kap ham ahilou le scan na bol ham, khat bol in lang ban le Photoshop ma chu, a background ho chu sumang in lang na sumang jou teng le save as PNG a na koi ding ahi. PNG a na koi ahile hiche na nop nop na a na signature hi na jah thei ahi tai hoilai a um jong le, na hoilai pen hi jong le hiche nangin na dei dan dan a na koi thei ahi tai. Hiche chu, na hetthem diu ka tahsan in, na hetthem lou va ahile, hiche Touthanglet Boi, Kimsipa, na hetthem lou va ahile, nen kidoh kit thei ahin, hiche dungjuia chu in sei kit diu ahi. Hiche chu halkhat signature ho ahilou le Photoshop, passport ho iti suh neo ding ham ti chu ahin. Aban le comment khat na chu PAN card iti apply ding ham online a ti ho jong nen sei uvin hiche ho jong chu i hin bol diu ahi. Hiche chan chu tuni, signature le passport iti, size bol a, kikoi tup ding ham, koi a online fill up ho, online form ho iti fill up bol ding ham ti chu, i ga sei thei u hin tin na hetthem lou va, hiche khel a jong chu na het nom be uva jong le nen kidoh kit thei u ahi e, ka kipah e.